Pamene ziko la Malawi kulirira munthu amene lataya, munthu waluso, munthu osazikonda, munthu amene emu yake inali yopereka entertainment yokha basi. Zina lake linali Elias Misi, ndipo iyeyu anabadwa pa 1 September mchaka cha 1989. Adali wachipembedzo cha Chisilamu, ndipo iyeyo sanasuteko chamba china chilichonse, sanamwepo mowa moyo wake wonse. Iyeyo ankazitchalenja kuti akhonza kuyimba chamba china chilichonse chimene chili mu nyimbo, kandi reggae, dancehall, kandi hip hop ndi zina zotero. Amazitchalenja kuti akhonza kuyimba. Ndikukhulupirira kuti amene tinayamba kusatira music pazana tikhonza kuchitira umboni potengera ndi mmene atoti manje anayamba nkhani zake za hip hop kufika mu nthawi imene analowa nkhani za lokolo ndi kuzaboleza. Iyeyo anali ndi ka brand kake kamene ankatchula kuti Bazooka Vibes. Anali ndi ana awiri. Iyeyo kalekale ankakonda kuyenda m'madera akwawo kumangochi kumudzi kwawo ndi kumayimba ndi gitara, kumazungulira m'mamizi, anthu kumamvera nyimbo zake ndi kumankonda. Kuchokera mchaka cha 2010 kufika mu siku la lero, mkulu ameneyo wakwanisa kutulusa ma-album opitirira 3. Iyeyo ankakondanso zinthu zina za majoko, ngati mene amachitira Mr. Jokes kaya Chemandota. Kungoyankhula mwachidule kwambiri ndizakuti atoti manje anali wokutha kupanga chinthu china chilichonse chimene mukuganizacho. Koma imfa yake yabweretsa mafunso. Panali pa 7 October limene linali Saturday, limene ku University of Livingstonia kunali show. Show imeneyi inakonzedwa ndi a university imene, ndipo mkuluyo anapitako nthawi yabwino, adajambula kanema amene mukumona pamwambayo limodzi ndi senti. Adachita perform usiku, adachita perform bwinobwino mopandanso vuto lina lililonse. Koma atangomaliza kuchita perform anadandaulako chinthu chimodzi, chokuti akumva kutentha. Pa nthawi imene ankati akumva kutentha adatuluka ndi kupita mgalimoto mwake, ndipo kumva kutenthako kudapitirira pamene anzake ankabwera kuti azanchite check. Adamupezano kuti wakomoka. Anthu adathamangira nawo kuchipatala kumeneko ndi pamene adasimikiza kuti abwera ndi munthu omwalira. Pa 8 October 2023 pamene tikupanga video Sunday, thupi la atoti manje lidakali chigonere kunzuzu, ndipo akubanja kupanga maplani okuti achose thupili kunzuzu lipite either ku Lilongwe kapena lipite ku mudzi kwawo ku Mangochi. Atoti manje adatisira mahiti angapo. Tikhala tikupanga mavideo ofotokoza zambiri ndi zinsinsi zina zimene muzimve koyamba. Pokapo ngati mutachita subscribe muzakhalanso munthu oyamba kumva mavideo amenewo, kuoneranso mavideo amenewo. Bwanji musakhale anthu amene muuzidwa boza lina lililonse. Mutachita subscribe tikuuzani chilungamo chokha komanso tikha tikuunikira moyo wake wa atoti manje, zinsinsi zina zimene anagwiritsa ntchito kuti aboleze mu nyimbo. Mzimu wake use mumtendere. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.